Sangma chong·mote ong·ja, indiba tong·samsa sangmaha biade, bini adakba, a·bigipa, nogipa gimikan CH Marak rarasa. Bini miksonge A Sangma gataniara politics-o re·na miksongeha biade. An·tangko A Sangmani gataia ine agan. Changsate na·simang sakantiko ia angni Dejakra Mix TV channel rimchaksoa. Ripengrang, da·alde anga misa patangko soa, an·ching A·chik matgi sakgni Lok Sabha former Speaker Pa Phuloni A Sangma sagi aro da·o gita an·chingni MP Sir Saleng A Sangma uamang sakgnini janggi tangani gimin dingtang dingtang video-rangko ra·e anga video-ko taria skanggipa kameno Sir Saleng A Sangmade Saleng A Sangma ong·ja, indiba CH Maraksa ine adita manderang agantaha aro uamangoni Rupindro Marakde ura kasoa Daronga Do·u songoni ba gittimonisa uko gan·dil ka·gipa uni ambitang jetan da·alona kinggipa tangkuenga ineba agantaha. Aro adita sakrangde Sir Champion R Sangmani talatani gita gita iana bateba songkamona nokkamona bia maidake mancha janggi tangachim detail-ko name aganatna man·sranggenchim ong·ode nambegenchim, hai aganatna jotton ka·e niboda ine angko mol·molatani gimin. Bisongni didiataniko man·a Isol ong·ja, anga an·tangba bini gimin name dake ma·sina gita ska. Anga an·tangni ama gita sandienga, indiba da·alon kinggipa detail-ko man·kuja. Indiba saksa YouTuber E K Sangma, uni video talatani gita, uaba detail-kode talatja, una je mandean un baksa golpo una aganahachim, uni talatani video-ko anga na·simangna mesokatgen. Iako mesokatna skang, anga na·simango skanggipa mija batanggimin somoio, Gambegre constituency by-election-o adita dingtang dingtang party-ni candidate-rang mangoni sakgnide ladies-rang ong·a aro uamangara sakgnian Chief Minister-ni jikgiparang ong·a ine angni agan sitatgipa video-ni gimin anga na·simangna talatna gita sikenga. Ia video anga an·tangde Madam Sandhya Rani, an·chingni former Chief Minister Dr. Mukul Sangmani jikgipa ine agantade ong·jachim. Indiba Sir Dr. Mukul Sangmani jonggipa Sir Zenith Sangmani jikgipa Sandhya Rani, uni gimin Chief Minister-ni jikgipa gitan ong·aia, inesa aganatachim, indiba agan sitatman·ataha, aro an·tangni agan sitataniko anga uijachim. Ia agan sitatman·ani oltode, chingni songo network-rang man·ja, video upload ka·narangba man·ja, nina jentensa YouTube-rangkon, Facebook-rangkon man·a, uni gimin chingade video-ko edit ka·dame, je biapo net man·achim, iano re·ange chingade upload ka·aniko dakronga. Ian dake bilding bildang video edit ka·gimin dongani gimin iako WhatsApp man·ataha. Video-ko watatani ja·mano comment-rangko nion iade bini jikgipade ong·ja ine adita sakni comment-rangko nike anga delete ka·tai galna ine nioara adita sak view-rang ong·angpilahani gimin anga uko donsangajok aro angni gualaniko aro agan sitataniko anga minggipin video-o talatchapaignok, uiataignok ine anga donaiaha. Nima sakantian na·simang ma·sichakaibojok, ian dake aganatgipade ong·jachim. Ia angni aganatgimin gita anga agan man·chatade ong·jachim ripengrang. De jeba ong·bo na·simang uichake ma·sipaibojok. Da·o na·simang E K Sangma channel-ni owner, an·chingni da·o gital MP, Saleng A Sangma, maini gimin Marak A Sangmaona convert ka·achim, uni sakgipin baksa golpoaniko, uni tangtrataniko na·simangna mesokatchina sike, hai niangchengbo. Anga mijalo Tura re·angachim aro DC office-ona. Tura re·angmiting somoio angara ianoara gari parking ka·nara dakpile manderang parking-o gari dontokani gimin gari gapjok. Parking man·jaimin angade oicha DC Park-chi ichi saldoangachim aro. Saldoangimina ichiba garide gapa, dakomangba alamala jeni teni parking-nade man·jok oromo. Man·emingna, ja·manode anga ia rongramniko gue beket gni ra·bita donga jokona. Ia gueko cha·engachim, gue cha·miting somoio saksa mande re·baimina angming golpo aro. Golpomiting somoio golpoani angaba bina gue cha·genma ine gueko on·jok. Iaba gue cha·aha. Ja·manode, na·ara banoni, ine ianoara angade Turanen ine aganjok aro biaba. Dobasipara ine amo. Indakemina agani ja·manode election-ni gimin golpoa aro. Angkoba bia video nikana, YouTube-o niksonamo. Indakemina golpoan, golpoan, golpoande biara aganbajok. Da·o Gambegre by-election-ni gimin bia aganbajok aro. Gambegre by-election-ko aganengon da·o an·chingni ong·anggipa MP gital Saleng A Sangmani gimin aganaha aro. Saleng ara mai dake A Sangma ong·achim, iani gimin biade anga namen ma·siaba bini giminde aganbajok aro. Aganimina angaba bini aganako knatime ra·jok. Knatime ra·oara bian dake agana. Saleng ara mai dake A Sangma? Biade A Sangma ong·ja ine agana aro. Mairangsan dakode niade bikode A Sangma ineha ma·siaia. Indiba Marak inede ma·sijamo bikode. Nigimin biade indake ong·ja, biade Sangma chong·mote ong·ja, indiba tong·samsa Sangmaha biade nina aro. Tong·samsaha Sangma, indiba ma·oni dede biade Maraksa, CH Marak ine aganjok aro. CH Marak ong·ode Chambugongrangmo. CH Maraksa, tong·samsa biade A Sangma gataba. Ma·oni dede biade CH Marakha. Da·o mangba bini nogipa abitang adatang gimikan CH Marak rarahaba. Bia mangmanghan bisong ba·rimaoni A Sangma inimina aganjok aro. Ai, ine mai dakesan dake dake ong·ska, mainan dake dake biara gatska ine anga bio sing·jok. Da·o an·tangni mahari tektek iko gale gipin ma·ako maina di·ska biara ine anga sing·jok. Iade an·chingni ma·drangnaba gimani ong·a. Aro da·o indake dake seng·gipa man·giparangde ian dake dake dingtang ma·tangko gale, maharitangko gale, gipin maharichi bakrimaniko on·ode ma·drangnaba gimani ong·a, maina biara indake dakska ine anga sing·jok. Ine sing·oara bian dake agana. Biade ma·drang maharikoba galede ong·ja, da·o mangba bini ma·drang maharikoba nirokkuenga, simsakkuenga. Aro bini adakba, abigipa, nogipa gimikan CH Marak rarasa. Bini miksonge A Sangma gataniara politics-o re·na miksongeha biade an·tangko A Sangma ine gataia ine aganjok aro. Acha, ina anga aro mingsa sing·taia. Politics-o re·angnaba bia Marak ong·ode Marakba man·aia, Sangmaba man·aia. Je title-ba ong·kanmo, gimikan man·aia politics-o re·nade. Indiba maina biara dingtang mancha dake A Sangma inimina ra·skaa, politics-o re·napnara inimina sing·atoara bia iako angna changsatai agana. Biade da·o an·chingni Meghalaya state-o ba Garo Hills-ode skangniba an·ching nikatna gita man·aba ninjok, mai daka ninora. Skangniba Geptenoni Tumenpa sagioni ninbajok aro. Tumenpa sagionin Sangma raraha leader ong·batokenga aro nina aro. Ia Tumenpa sagioni da·alona kingkingan Sangma raraha Chief Minister ong·baronga. Aro dal·dalgipa dilgiparang Sangma raraha Meghalaya state-ode nina aro. Ian dake Sangma di·paiming dal·gipa dilaniko dilgipa ong·naha biade Sangma inimina an·tangko A Sangma ine taria nina aro. Da·o niate nibo gimik dilgipan Sangma raraha dal·gipa dilgiparangode ong·aia. Ina da·o mija batanggimin sal somairango MP-na susaaniko dakjok. Inoba manderangde, da·oba Sangman, biaba Sangman ineha manderangde vote-ko on·natokarijok. Biade MP-koba a·gitokni mikkim rasongoha man·aide ong·jaode man·ja napangha inimina aganjok aro. Anga adina mikchipile ka·dingataijok aromo, ia indakgipa bini kattako agananina. Aiya, politics-naba Sangma aro Marak nangakon inimina. Ino angade chanchiani dongkatbaia, maina angade angni chanchianide Sangma aro Marak gimikan politics-ode join ka·emina an·tangtangko participate ka·na man·aia ineha chanchia. Indiba da·o bini miksongade dingtang, an·chingni da·o ong·enggipa gital MP-de a·gitokni mikkim rasongoha MP-kon man·jokna aro Sangmaoha. Unigimin CH Marak ong·ode man·a pangma man·ja pangma inimina bia agana aro. Iarangko aganatengon anga darangkoba chonniknade ong·ja. Da·o dingtang dingtang Marakrangoniba dilgiparang dongamo. dal·dalgipa dilgiparang donga. Bisongkoba chonnikna re·angjamo. Unigimin ia saksa mandeni aganakoha angade nongna agane roetaronga. Maina kattako knaoa ga·su kal·e nikaijokaronga an·tangba. Ina nongnaba agan ma·tale on·etponga. Da·o na·simang A.K. Sangmani saksa mande baksa iani bidingo golpoaniko, bini talataniko na·simang an·tangan knae uina gita man·aha. Aro bini aganani gitade chong·motgipa storykode biaba man·kuja ine an·ching nikna gita man·gen. Anga an·tangba Sir Saleng A Sangma mai dake dal·gipa mande ong·bachim. Sir Champion R Sangmani talatan baksaba kakketgipa uni historyko ma·sina gita sikenga aro sandienga. Indake ong·engon saksa mandeni agananiko anga na·simangna aganatna gita sikenga. Ua mande saksa roranggipa ong·a, indiba uaba chong·mot storyde ong·janaba donga ine anga nika. Indiba bia angna agana, Sir Saleng A Sangma bebean A Sangmade ong·ja, Agitokrade ong·ja. Indiba bia an·tangde Ch Marak chong·motsa ine angnaba sakgipinna agana. Maina biara da·o A Sangma ong·aha. Asolde bini ma·gipa aro pagipa, haida da·alona kingkingba ma·gipa siahama dongkuengama, mai dake ong·achim uni ma·gipani obostakode angaba details ring·rikjajok. Indiba bini aganani gitade, nokdango chol ap dongjanigimin, da·o jeko an·ching MLA Blinkit A Sangma dongachim, uni aganani gitade, MLA Blinkit A Sangma, uni adatangni bi·san ong·achim. Jensalo uamang nokdangni gita chol ong·jahaon, ua mandeni aganani gitade, Sir Saleng A Sangmani ma·gipa aro pagipa, haida ekrikani ong·ahama, ma·gipa siahama, ukode angaba sing·rikna gualjok, aro bia bini giminde detailkode aganangja, indiba nokdango chol ong·jahani gimin, bia indakgipa bostu ong·jok, maina Sir Saleng A Sangmani pagipara MLA Blinkit A Sangmani adatang ong·ana. Nokdango chol ong·jani gimin ua noktangona rimbae, ma·gipaona rimbae, bi·saoni an·tangni degipa dake uko poraina aro pilak kamrangon donge dakchakaha. Iani gimin an·tangni jonggipa dake, an·tangni degipa dake, pilak kamon una ka·saa dake, particularsrangkoba gimikkon biko A Sangma dake tarie on·ahana. Indakesa da·alona kingkingba A Sangma ine bia Agitokni ma·kingko ra·e, A Sangma ine Agitok Mario dongako man·enga ine ming ua mande aganaha. Indiba baditana kingking kakket ong·gen angaba uijamo. Biaba ua songoni ong·ja. Bia an·tangba sakgipinni agananiko knaesa angna agan roanikosa angade na·simangna da·alo aganatenga. Iani gimin da·sio aganani gita saoba na·simanganiba bini detailko ma·sigenchim ong·ode, kan·dike mangba na·simang commento janapatode mitelbegen. Mane bang·bata manderangan Sir Saleng A Sangma inditan kosto ong·gipa, inditan duk chakgipa, Isolni ra·doako man·aha ine darangan una kusi ong·chakani gimin uni chong·motgipa storykoba manderang ma·sina gita sike dongtokenga. Unigimin na·simang kan·dike ia commentrangoba talatpaode mitelbegenchim. Jean da·alona kingkingba uko gandalatgipa, ambigipa jetan tange dongkuenga ine aganatachim, na·ade ma·sigenkon, hai na·a ia videoko niksopagenchim ong·ode, rongtale talatna man·jagenchim ong·oba, mongsonggipa bakrangko commento kan·dike ma·sina dakchakatode mitelbegen. Ia angni agangimin pilakko agansetani aro gualani donggenchimoba na·simang kema ka·pabo. Nisoenggipa sakantikon mitela.